Pasukan pengibar bendera adalah siswa-siswi SMP Negeri 35 Makassar, di bawah binaan Kepala Sekolah, Parenrengi, S.Pd., M.Pd.